Manya ebikufa omu ihanga ryawe ahari 100.2 Radio West. Gamba mpurire. Hati omu ihanga omu ninza kureeta nka scenario y'ekihome. Hati turi nk'abari omu kihome. Haza ku murikuza omu kihome oshangamu harimu ngu ni bakatikiro. Hati itwe twena turi omu kihome omu ihanga omu kwonka twine bakye. Ku twahikire omu kihome omwe abamwe babaheereza obwakatikiro. Nibaija aha rediyo bagira ngu enguuto ezi twine nizo ezo, amarwariro gari nikwo okwe, abo nibo bakatikiro. Hati imwe abateezi b'akaruru nimwenda ki? Nimwenda kuguma omu kihome omwe nainga nimwenda kwenunura? Teera akaruuru ak'okureba ngu kaza kukugasha. Iwe waaba nooreeba ngu oriyo nooza kuteera niwe arikubaasa kukuhitsya eki, oba n'owa opposition oba n'owa NRM, eki orikwenda ni service delivery. Abantu boona abu turikuronda abeebembezi nitubarondera ekintu eki? At the end of it all nitwenda services, nitwenda amashanyarazi, nitwenda amaizi, nitwenda eirwariro, nitwenda obuheereza burungi. Iwe waareeba orikuriyo nooteerera ngu niwe arikuza kukuheereza eky'okutsyaho, muteerere akaruuru ahandi ohuname. Manya ebikufa omu ihanga ryawe ahari 100.2 Radio West. Gamba mpurire.